Aha, won kom pa Elders Forum en tye ka handing over mic, special gift, bot ladit ki dong Oye wek alok manok pien kwok ki tong i Acholi pire tek tutwal. Kombeddi ladit otema obino botwa ka yenyo kwir onyo obino for consultation mun waco kumeno ci wan lugadege wayubo kwot kwot en aye kwot ki tong. Ngat ma cito ka dwar, cito ka dwar ki tong ki kwot wek lee tim pe omake. Pi man ladit otema, wan wamini kwot me gengo komi, ngate pe ogudi, ngate mo pe ogude, kwoti eni. Bikonyi Elders pi ducu, naka ki naka. elders ducu gubino i nge ladit lukany ka ma gucung iye. Pi naka naka wa i agikki. Aula eni, aula eni, mani eni, ka dong in iwoto ka dwar, komi dong ool, ikwato kwede kwok ma i komi wek inong yamo mangic. Pi man, ibimako kwo ki tong kacel ki aula iwoto kwede i ot ticci. Lok mukene ma amito waco, ineno jo muteggi eni. Gubino kany tin piri. Jo mutegi eni gitye ki peko mapatpat. Jo mukene otgi pe ma kot bedo ka cwer i wigi. Pe eno keken, wan Elder Forum me Nigri watye ma wacwane-o i City Council. Watye ki catifiket, watye bene ki bank account ma megwa. Ma ka laber kit mo calo in kiti ber tutwal-li, nongo wa gin mo icwal i account wa wek ogwokwa doko wan jo ma wateggi-ni. Jo mua ka mabor motoka otero gang ka ngat kacel acel. Iwinyo? Bed cok dok bed piny. Pe amar bene amino. Iwinyo? Apwoyo matek.